Vbene a ka desi, erha vbe rhunmwuda uwa, ọ ya kpitan kha wẹẹ, ọ zuọ, ọ zuọ ẹsasọn nẹ ọdọ gha mwẹ. Banbanna nian, I khian mu uwa mu ẹmwẹ ne unu. I ma ho ne a do gha talọ ẹmwẹ ne ọ bun gbe. Eke ne ọ sọnnọ dan dọghẹ vbọ, ẹ wẹ na do kpẹkan. Amose, wẹ do kpẹkan wẹ. Wẹ sẹ erha mwẹ. Emwi ne ọ wa sọnnọ mwẹ vbọ, ẹdẹ gha gbe, erha ima wẹ ne I gha dunmwẹ ma ne irẹn. Sokpan, ẹdẹ gha ghi mu, ọ ya tie ọvbokhan mwẹ vbe ukpo. Epa, erha mẹ ma khin. Ao, uwẹ erha, ọmọ ne agbọn ẹ u khin. Oo, de ọmwa ne ọ ghi ọzuọ? Ohiẹn bu egbe ẹre nẹ, ya rre osodẹ gbe, lahọ, u fi obọ werriẹ o. Ọgbọnọ sẹ mwẹ, uwẹ si, ya ya. Iya, iya gha ọmwa ne agbọn vbene uwa ye mẹ vbe khin. Ah, iyan vbe zẹdẹ a si odẹ ọkpa. Tọ kẹkẹ ne I vbe zẹdẹ a lovbiẹ ọgalara vbene a ghi wa mwẹ. A ma bọ yẹn nẹ, dọmwa na ghi bọ yẹn egbe na nẹ. Ya hia, ya hia, ya hia. Nene, mẹ kọ na miẹn etaka mẹ ne ọ mu a tie owa na. Wa miẹn ọẹn, ọ fe a la wa egbe ban. Lare, lare ne ivie rrọọ ru ne ọ ma rẹn vbe ọba. Iye, vbene ima vbe uwẹ ya lovbiẹ na sọ, ẹ u na tie ọse, u na do gha tama ẹn. Eo, ekhue zẹdẹ muẹn. I, ghẹ ne I tama wẹ, ẹ da mwẹ rhunmwuda te egbe mwẹ ma. Ẹghẹ ne ọ ya khọn mwẹ, I wẹ ne u rhie ẹre mẹ. U gha rhie ẹre mẹ nẹ, I ghi tuẹ yọn. Yo, bebe fa wa gbunu ẹni. A te miẹn wẹ ra vbe miẹn okporo ye ne u ta na. Ghẹ, uwẹ vbene okpia ni ye, ẹdẹ te egbe vbe akhuẹ, ẹmwẹ na gba do ya ehọ nẹ. Oga mwẹ, ẹ ma ta gẹdẹgbe wa rẹ vbe ne u ta na. Sokpan, I ma te wẹ vberriọ. Ẹdẹ gbe. Ghẹ vbene I ghe wẹ na, ẹgiẹgiẹ u werriegbe wa bu ẹre nian, u ya gbu ima ẹn, I wẹ ne u werriegbe bu ẹre. Ya tama ẹn wẹ mẹ ya wẹ mẹ jo. Ẹ, ya jo ohan mwẹ. U ya rre evba, ẹgiẹgiẹ. Ọkpọẹ! Ọkpọẹ rre owa na! Iye, wẹ bu mwẹ a die owa. Wọ sunu. Wọ ki. Ẹ, bọ kẹmẹ. I do yin wẹ. Ọgbọ la gbogbo. Ẹ sunu ne ọ sunu wẹ vbe ọkpa na, ne ọ do gu mẹ. A tama mwẹ sẹ rre wẹ, unu wẹ, ọ je do yo rre. Akpata bunu, ọ khin, la gbogbo. Yo Osanobua yin wẹ. Ẹ na mwẹ ma zẹn, ẹ na mwẹ ma so, ẹ do yin wẹ la gbogbo. La gbogbo ọgbọ ẹ. Mẹ te wẹ ọmwa ẹ u khin. I ma wẹ ọmwa ne ọ lẹ werriẹ ẹ u khin. Ohuan ọ ma sẹ wẹ. Mẹ wẹ mu wọrọ vberriọ. Emwi ne ọ sokọn wẹ, ọ tama mwẹ. A ka tama mwẹ nẹ wẹ, unu wẹ ka ma. I te do yin wẹ, ne u la ọ, ne u do bu ima vbe ọvbokhan mwẹ. Sokpan, I ma ya ye obọ o. U ma ya ye obọ? Mọ mẹ viẹ vbe uhunmwu, I viẹ vbe uhunmwu ẹ. I do ghẹ wẹ, u sẹ vbe fi emwi, ọ zẹ na fi uhunmwu. Ọ kakabọ vbe da mwẹ wẹ, emwa mwẹ, iran rre owa. Iran wẹ ne a gualọ ẹgbẹdin, ne iran ya gu ẹre ginna otọ. I ma miẹn emwi ne I ya ru, I ya mu ẹre ke ifuba, I ya khian ẹre. I ma miẹn emwi ne I ya ru, I mu ẹre ke ifuba. Unu gha gbuẹ, ọgbọe. Te kpakpa kpakpa na nian, vbene a ya le emwa kpa na. Emwi gha sunu dẹ biẹ ka mẹ. Ẹ i na hian. Ẹ o na o, ọ na ma na o se. Ibu wẹ die owa. I a si iran do ru. Rhunmwuda wẹ unu wẹ na, a mwẹ a bu gbe. Ọ i gbe ne u yan, unu wo khian gbe uwẹ. Wa ukpo ne u gbe okan, ovbi agikpa. Mẹ a vbe tama uwẹ wẹ, ukpo ne uwẹ gbe kan ovbi agikpa. Ẹyẹn do kan mwa, uzazẹ. Wẹ na do tama imẹ wẹ ne do gu a sẹtin owa wẹ. I sẹtin ẹre nẹ, wẹ na do ya gbalọ imẹ. Dede ko wu wẹ fun wẹ, imẹ i wa ye vberriọ. Ese ne wa bo bọnbọn na. Wẹ ọ sunu nẹ. Ghe wẹ nian, ọgbọe, I tama wẹ nẹ. Ghe Osanobua ghẹ, gha gbọn ghe emwi, ọgbọe, a tama mwẹ wẹ, unu a bu gbe, ọ i gbe ne u yan, unu wẹ a gbe uwẹ. Ọnii gha gbe ibiẹka mwẹ, ẹho na gbe iran, ọgbọe, I bu wẹ die owa. Okhuo ne uwẹ rhie, ẹ mẹ blame, rhunmwuda wẹ ikhuo eva wẹ viọ ẹre ni. Ọ ma khẹke ne iran lele uwẹ rhunmwuda wẹ, vbene u kherhe na, erha emwi ọre tẹn. Emwi ọre tẹn, u sẹtin fi emwi ne ọ balọ egbe iran, ọ zẹrẹ okuo ẹzọ na nẹ owa. Ọ khẹke ne uwẹ ya brass. Ne u ya ghẹ do a miẹn ihua vbe uwẹ ẹre, ne u mẹ ke na nẹ iran ẹvbo ne iran ye, ne u mẹ ke na bu iran khian, rhunmwuda wẹ ẹvbo ne a wu uwẹ ye hie. Mẹ na gele rhie okpẹ vbe owa, mẹ na nẹ ye otọ. Isi mẹ, ẹsẹ ne uwẹ ye na. Wẹ, ma wa ro wẹ tara wọ kpa. U ke a di ọgbọ ọgbọ ọgbọ, mẹ ọ khian ne block mẹ, ghẹ ọ khian na rre ladian. Aro wa dia. Ani yo. Mẹnọ, mẹnọ. Lala rre. I, wẹ ya ghi sẹ wa. La tie Sade gu. Uwẹ, iran tie Sade gu abi? Wa ya gha yi. Iya. Ọvbokhan khian nọ wan. Hẹo. Dẹvbo ne uwẹ khin yi. Uwa bu ne iran die owa. U do a yoya mẹ, vbe owa mẹ. Mẹ ne ovbi agikpa. De ọmwa ni gualọ ni gha, ikabo wẹ muẹn. Uwa wẹ vbene ọvbokhan na, I gbọgbe ọvbokhan. Na guan nọ wan na, I gbọ nọ wan. Ẹ te ke a tie Sade gu mwẹ. Dẹvbo ne uwẹ khin yi. Shut up your mouth. Eni wa ye dia. Ni mẹ what? Wẹ, u ma keke ne ọ sẹ wẹ. Wa picture nọ wan paluwa. Ẹ o, uwa ti sẹ ni rọba duaro wẹ. I said shut up. Ni mẹ shut. Shut up your mouth. Ọmọ ni, mẹ sa. Mẹ. Mo sunu yi. Tony, who is this young man? Dẹvbo khan nọ na khin? Explain to me now. Dẹvbo khan nọ, egbe tenant da wa viọ wa. Kokobi. Erha mwẹ nọ. Ije o. Epa, sorry. I'm sorry, sir. I'm sorry, sir. Epa, la ọ, sir. Ẹ o, o gbẹdọ la re. Wọ́n yẹ kẹ́ yìí. Epa, la ọ, la ọ, ẹ ghẹ sọ. Mẹ, ovbi agikpa rororo. Ẹmwẹ wẹ, mẹ wẹ gha ro vbiẹ. Gokwo! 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 Ọ ma gbe uwa nian. U ma vbe rhulẹ khian. U khian de fian wan odọ. Wẹ ọkpa ẹka te zo gọvbọ nian. Sokpan a tie ghe okhuo, ghe okhuo, u gbe wẹ rhulẹ. Uwu ma like okhuo. Ọtuẹn nọkpa ne ẹwaẹn te vbe gban ọrọre ọghe ovbi akpo. Okhuo eva vbiẹ, sokpan ọ ma ru. Erha uwa khian ye vbe arria na, arria vbe wa vbe a de erha uwa khian vbe a ye, a vbe tie ghe okhuo, u vbe tulẹ mu. Nọkpa wẹ ovbi akikpa. Wa. Mẹ gu uwa. Ghe okhuo, ghe okhuo na, u gbe wẹ rhulẹ, ya ghe ọ khian de fian, ya ghe ọ khian de fian wan odọ. I, ọna hin, I, ọni osisi nian. Hey, ibiẹka na vbo? Ibiẹka na vbo? Wa la wa. mwẹ a? Nẹ mwẹ. Ao, u na wa ya mwẹ ku ibiẹka, u na koko mwẹ bẹbẹ ka la wa. La wo wo nẹ mwẹ. I ma ru wẹ bu iran la wo wo. Ao wẹ, n do kpolo sẹ mẹ, mẹ ne ovbi akikpa. La wo wo nẹ mwẹ, lao. Lao. Ao wẹ. La wo wo. I ni tama wẹ. Lao. Ẹmwẹ bu gbe mwẹ, ẹmwẹ wẹ ti gbe mẹ. La wo wo. Wo wa bu mẹ dee. Wẹ wo wo bu mẹ dee wa. Ee, vbe la mwẹ. Ye, Agbọkpọlọ. Wọ́n mọ̀ mi ẹ̀dọ́ rèé. Awa, awa, awa. Ẹ o, iran ya gualọ ọmwa ne ọ fian ya ke, emwi ke na gu ẹre dunmwu ima. Rhunmwuda ima wa khọn mwẹ. Ẹmwata, ọna mẹ kha, ọ sẹ ne ovbi okhuo. Emwi ima ni bun wa ta, iran do sẹ emwi a ya gbe okhuo. Hey! Hey! Emwi iran ta. Ẹhẹn, Agbọkpọlọ, ọtuẹn gele wẹ ne I khama wẹ, wẹ okhuo ne irẹn ga yi nuẹn, ọ gha rre evba khuẹ. Awa, awa. Erriọ ni, ya ru. De ne ekhui ne ọ rrọọ nọ kpa, I ya te manage ọnii. I gha wa wa, erriọ okhuo ne ọ fua, erriọ okhuo ne ọ fua ya ru. Ẹmwata, u rrie. Wẹ ne danmwẹ. Hey. Khama owa wẹ, khama owa wẹ ne danmwẹ. I ya mwẹ ta gbọn ya gbọn wa ku. Ah, wẹ ne danmwẹ, anybody a wa danmwẹ. Ọ to wa si okuo. Ah, wẹ ne danmwẹ, khama owa, khama owa wẹ, tama owa wẹ ne danmwẹ mwẹ ku. Ẹmwata. Tama, wa tama wẹ ne danmwẹ o. Ọ wa danmwẹ ba ọ vbe gua. Hey! Ọ wa ye ekpe ma de vbe agan. I ma de wa emwi avan. Vbe na ọ wa na watch night. Ẹn. A wẹ na rhie okhuo ne u ke, ọ wa kpa wẹ ne ọ fua ne ọ rrọọ nọ. Agbọn a wa lọ wẹ. Nẹmẹ, akhuẹ suẹn na le, ẹ na wẹ ne u rhie igho mẹ ne I ya ye ẹki ye otọ. Ne I rhie igho ruẹ. Ini igho na khin? 500 naira. Ini igho ka rhie ne uwa yi? 500 ya ye ẹki ye otọ a? Nẹmẹ, la ọna ẹsẹ mwẹ lo rhunmwuda, wẹ sẹ vberriọ wẹ, mẹ mwẹ emọ ni bun. Ya, 500 a ye ẹki a? Te ọmwa ne uwa i gbe itan gie na. Wẹ, ẹmwẹ vbe fo unu wẹ. Ẹ o, ẹ i mwẹ ne u obọ a? Ẹ i mwẹ ne u obọ? Wẹ guan. Unu na kpitan, unu na ya do yore na. Okpia na, ẹ dọlegbe tie ẹbọ mẹ, rhunmwuda, ẹ i mwẹ ima ne u yọ mwẹ obọ. Iye wẹ, wẹ talọ ba na. Eke ne igho na fo, uwẹ wẹ vbọ. Ẹdẹ ọmọ ne wa baba wọ righo ne yọ si ọmwa. 10,000 naira ọ ye ne ya le evbare. 10,000. Iye! Owe! Owe! U biẹ ọmọ okpia ye owa na. Wẹ biẹ ọmọ okpia ye owa na. I ma biẹ ọmọ okpia. Ẹhẹn. Eban mẹ ya gbọnnọ lọghọ mwẹ vbe owa na kẹdẹrriọ a dee. Agbọn mẹ lọghọ. Rhunmwuda wẹ I ma biẹ ọmọ okpia. Wẹ, evba ne u la rre, wẹ tama wẹ, uwa ba ẹku. De tu owẹ, wa i gha rhie ọnọna, wa i rhie ọnọna, 500 naira mẹ, ya ru, I rhie emwi owa na rre, I mwẹ eke ne I rhie. I mwẹ eke ne I rhie, evba wa na ba ẹku. Agbọn i lọghọ uwẹ dee. Ọ i wa lọghọ dee, wẹ mẹ zẹ lọghọ uwẹ, owẹ wẹ fo rọ rẹ ni. Agbọn i lọghọ uwẹ dee. Ọvbokhan yan ẹre. Agbọn i lọghọ uwẹ dee. Ọ mẹ iwinna ne ọ mu wẹ na. Igho wẹ. U fi igho gu mwẹ. Ghẹ wẹ rhie ọvbe suẹn. Indomie mu wa, mu wa rhia. Ya rhie igho wa Indomie wa dẹ. Wa rhie wa kpọ. Ema wa e. Rhie igho mwẹ. I do nu wa te igho mẹ dẹ. Igho na sẹ vbe ya fi bed 3 from 5 this week. Wa, wa. Owẹ, ọghọ na rhe mẹ. Wa gbe, wa gbe. Wa ye na, wa ye kankan. A wa de kankankan. Ẹ de kankan. Ẹ ma ta. Rhunmwuda, ogie ne okhuo gie da okpia. Ẹ okpia ya si ẹre ta o, ne ọ rre ototọ. U mẹ ghe mẹ si ogie mẹ na. Isi fua. Otagbọn. Mẹ deba, mẹ sẹ okpia, mẹ deba. Ghẹ ne ima ka wa ruẹ. Ko wẹ i ka wa ni mẹ na. Ka kevbe na kpa. Ah, ni na wẹ ta kpa. Ẹ o kpa ho mẹ. Na wẹ a o. Ade, ẹ o kpa. De ni tama. Ghẹ. Obalọ ne ọ rre a ye ehiẹn ya o. Ẹ ọ vbe rrọọ, kpa ya ehiẹn vbe ya o, ni nọ rre ototọ. Da ọmọ kẹ nọ ni. Ẹhẹn, avbe ọkpa rre odukhunmwu, ọkpa vbe rriọ vbe. Kokobi, wa de vbe gu. Kokobi, a wẹ mẹ gu guan na. I do a de vbe gu. Te uwẹ ye ne gha rẹn wẹ, u yo a, de emwi ne ọ khin wa ya kha. Ọ khẹke ne uwa ẹvbo di, I yo ẹ ya kha. U yo Kokobi. Mẹ ju ọhun wu jo. Wa vbe iwẹ. Sit down there. Unu yan ne ọ to mwẹ, ugie wu. Ghẹ iwẹ ni tama wẹ. Emwi ne iye mwẹ ma ru wẹ re, vbe ọ rre owa na, ẹ ru mẹ re. Uhunmwu ne iye mwẹ ma gie ọre, vbe ọ rre owa na, ẹ gie mẹ re. Nẹ yo. Ọni sẹ, gu mwẹ ya de ne emwi gie. Mẹ ọ gie ọhun Kokobi na wẹ nẹ yo. Ẹ yo wẹ Otagbọn. Uhunmwu na gie ọmwa na kpa wa sẹ wẹ. Ọ ghi mẹ Otagbọn owa na Kokobi. Ya khama ẹn wẹ, ọvbokhan a ru emwi ne ọ ma ru ẹdẹ. Ọ vbe a miẹn emwi ne ọ ma miẹn ẹdẹ. Enọwanrẹn vbe miẹn uhunmwu ne ọ ma gie ẹdẹ. Ọ vbe a miẹn emwi ne ọ ma khẹke ne ọ miẹn. Ọni yo fo go na. No. Ude na rre emwa na, na do vba gie emwa huan kuẹ. Okhuo ni. Wa yo. Ọni evil spirit. Ọ gie uhunmwu, ne u na rre emwa na na, ọni ọ fo, vbe abọ i la ọghe mwẹ egbe. Ọ wa gie accident lele. Moto a khian vbe sẹ uwẹ sẹ tuke tuke ọ bike. Ọ gbe uwa ẹghẹ ni vbe abọ i la ọghe mwẹ egbe. Evil spirit nọ okhuo ni. Wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta o. Ẹdẹ ne I gha ta rre o, ẹdidi gha sẹ. Wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta o. Ẹdẹ ne I gha ta rre o, ẹdidi gha sẹ. Wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta o. Ẹdẹ ne I gha ta rre o. Ẹwia. Wa, wa, ẹbubule. Ẹdẹ ne I gha ta rre o, ẹdidi gha sẹ. Wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta, wọ gu mwẹ ta o. Ẹdẹ ne I gha ta rre o, ẹdidi gha sẹ. Gẹ, gẹ, wọ gu mwẹ ta. Gẹ, ya. Gẹ zẹdẹ ta, ye wa rọ wẹ ko rhunmwuda. Ẹdẹ ne u gha gele ta, ẹbibi nọkhua, te ọ khian zẹ vbe owa na. Ọvbọ gha sun vbe ogigba, ọ gha so o. Ẹmwẹ, ọvbọ gha sun vbe ogigba o, ọ gha so o. Ghẹ ẹmwẹ, iwa ọvbọ gha sun vbe ogigba o, ọ gha so o, ke ọ gha so o. Ghẹ ẹmwẹ, ughẹ, a rhie ba. La ọghọghọ ne emwi iran ma ya ne ọ rhie vbe ọghẹrhẹ. I ma wẹ ne u gu mwẹ ọmwa otọ, sokpan ne uwa gie egbe ọkhọ mwẹ. Dọdọ nọ ni hin, I wẹ dọdọ nọ ni hin, deghẹ emwi ne ọ lọghọ, ọni sẹ okpia, a ma wẹ ta vbe sinmwi ukhuerre. Ọ wa ma vberriọ zẹ, de ọ ma sẹ okpia vbe aro ruẹ, te ọ wa sẹ okpia vbe aro imẹ. Rhunmwuda wẹ, egbe ọvbokhan ẹ i ya rọnmwẹ ọẹn. Wẹ ya rọnmwẹ odọ bu wẹ, ọ ma sẹ okpia wa ye gualọ khian vbe egbe ẹre. Wa lọ rriarrie vbe agbọn, emwi ne ọ rre akhara ni u viẹ ba, ghẹ, u werriegbe miẹn ru. Ọ fo nẹ, wa i zẹ eso. Mẹ ka miẹn a, ne u ya la owa na, I ye miẹn a. I ye miẹn a ne ẹkhuẹ mu. I ye miẹn a. U zẹ gha vbe agbọn. Wẹ wa ma sẹ okpia, ma sẹ okpia, a wa sẹ okpia vbe aro imẹ. Ọ wa. gu mẹ guan na. I wẹ I rre owa ẹmwẹ na. I rre mẹ gọgọlọ, I rre mẹ. I travel, I rre owa. Ọ sẹ 2 weeks kere. Epa, te ọ ma like mwẹ a? Ẹ o, ẹ te ọ ma wẹ mwẹ wẹ. Ewe, ọ re wọn. Jọnia, uwẹ o, uwẹ a do tota họ ẹre. U ma ga, u do tota họ ẹre. Ọ gha i ladian, wa, ọ miẹn. Mọ ga rere, u do tota họ ẹre. Kpọkpọlọ. Epa, I travel, 2 weeks, I travel. Ẹ fiẹnfiẹn ma, kẹkẹ rọ ladian, ọ do wa wẹ. Ee, mẹ dọmọ. Akpọkpọlọ wẹ sẹ o. Epa, eni mẹ wa rre ma. Uwẹ fiẹn ma. Eku rọ muẹn nọ. Kokobi. Sir. A die emwa na? Yo. Kokobi. Sir. De ugie ne iran wẹ ọtẹn nuẹn vbe owa na? Ọ ma kan mwẹ kan mwa rhọkpa o. Mẹ. Kokobi, ọ ma kan mwẹ kan mwa rhọkpa. Kokobi o, ọvbokhan mwẹ na, rhunmwuda uwẹ mẹ na rhie ya ye owa na. Wẹ na gie egbe ọkhọ hiehie. Wa sẹ wa fan. Okay. Ọvbokhan talọ ma wẹ nẹ. Ọvbokhan talọ ma wẹ nẹ a? Ọvbokhan wa gu ẹre ne ukpẹ ma wẹ. Obọ yẹn ye uwẹ ko. Wa ta nẹ. Kokobi, de ma ta nẹ. Wa ta nẹ. Kokobi, vbene ima ta nẹ. Nene ọ yẹn ne u bu ye uwẹ ko, wa ta nẹ. Kokobi. Eh? Eh, vbene ima ta nẹ. Ẹmwẹ ne ọ ru ọriọn ne u ta. Ta, ne u ghẹ do do rre. Ẹ tẹ ẹmwẹ ne ọ bu gbe. Kokobi. Eh? Uwẹ. Ya, ta. Ghẹ ne I khama wẹ, ghẹ. Ye wa yu wẹ ne u yi wa sẹ. I gha yi wa sẹ. U mẹ sẹ ne a rre rhia vbe Kokobi. U na sẹ amẹ o. I'm telling you, be careful. Ye wa yu wẹ Kokobi. Baba, yi. Okhuo na, I ma rhie ẹguẹ o. Baba, la ọ yi ma sẹ, yo ni wu you out. You will die. Vbe ọ sẹ ghẹ nẹ? Baba, khian nọ wẹ ọta kpa. Nọ wẹ ọta, nọ wẹ, nọ wẹ. Ya tie egbe wẹ gun. Vbe a do yi? Vbene I wa ghe wẹ na, ya tie egbe wẹ gun, khian gu iran guan. Baba, ya tie egbe wẹ gun rhunmwuda obọ uwa ọvbokhan da mwẹ vbe owa na. Kokobi. Ya mwẹ ọgha fan, ọvbokhan mwẹ ọgha sọn. Obọ uwa da mwẹ. Ẹdẹ mwẹ nọ. Ghẹ, mẹ ku ẹwẹ rhunmwuda uwẹ. Okhuo ni mẹ rrie owa. I ya tie, I zẹ yọ mwẹ ovbe ye. I ya tie ovbe zẹ yọ mwẹ. Rhunmwuda wẹ, afọnrẹn rre, u gie egbe khovbiẹ rre. Asọn rre, u gie egbe khovbiẹ rre. Imẹ rhie gu wẹ a, Kokobi. Ọ wẹ gbe wẹ. Ọ ma. Baba, tie egbe wẹ gun mwẹ. Baba, I ho ni miẹn family wẹ. I ho ni miẹn egbe wẹ. Tie egbe wẹ mẹ kpẹ na. I gha hu iyuẹ, Kokobi. Ọ ma kue na, u ma ghe awọ ghi rre okpia vbe. Ọ ma kue nu. Ọ mẹ vbe rre owa na. Ẹ kue ku wa khui. Kokobi, gie egbe okhuo na, gie egbe okhuo na. Kokobi, did I brought it for you? Okhuo na mẹ rhie ẹguẹ a? Did I brought it for you? Wẹ mẹ rhie ẹguẹ a? She's my wife. Ẹ ọvbokhan. Ọvbokhan mwẹ nọ. Sokpan mẹ i tie. Wo vbe, ẹ i gue mẹ, u ya gie egbe ya ọkhọ. She don't rest in the night and the morning. U gie egbe okhuo na ye Kokobi. Emwa hia gua wa kpa wan rre. You will leave this house. Wẹ ke gie wa, wẹ, owa na, wẹ kpa owa na rre. You will leave. In fact, a gha gbe. A gha miẹn wẹ okhuo nene i tie wẹ na mọ na kue mẹ, owa na de egbe gua yeye. Ọsunu. Ma kherhe. Vbọ rọ mwẹ egbe te imẹ wia? Epa! Epa! Doghe, ọ ma kie ẹvbo mẹ o. Epa! Uwa di yi. Hey! Erizọgiẹ, emwa lẹsẹ, emwa lẹsẹ. Erha ima khian ghe kpa wa vbe na. Le, wẹ tama wẹ. Uwa rhie ẹwaẹn mu owiẹ na. Uwa rhie ẹwaẹn mu. Ẹzọ wẹ ghi mu owa. Ọ ya mẹ kpa ye uwa rẹ, ne ọ ta gbe ẹre. Ne u na ghi mu, na miẹn ta kpo vbe uko. Dọghe nọ khin vbọ na. Mẹ rhie evbare, mẹ rhie evbare. Ẹdẹ mẹ gbe ne imẹ ya rhie evbare. Ẹdẹ mẹ gbe ne ọ rhie evbare. Ọ gha ghi igho nọ rrọọ nọ. Imẹ, imẹ. Vbọ ya kha? Vbọ ru mẹ gori? Eni ya kha. Wẹ rre ẹvbo na, vbe arriọba miẹn ima ka da viọ otọ. Ẹvbo na yi. Ẹghẹ mẹ na, ẹvbo na, ẹghẹ ne ehia na ma. Erriọ ma ka ye. Erriọ ma ye. Ẹghẹ iwinna na rrọọ, obọ eva ya zẹ, ya zẹ kua. Ọ do ya kisi rre, u zẹ nẹ. I vbe judgment ba wẹ gha rre, u viọ nian. Iduẹ, u zẹ gie vbe igue vbe odọ. Sokpan iwinna ghi rrọọ nẹ. Arriọba miẹn uwa kada, arriọba miẹn uwa kada. U gualọ iwinna vbe wẹ. Ẹ wẹ iwinna tota iba ẹre ne a ghẹ nọ khian ghẹ nọ dee. Ẹ ya gualọ iwinna wẹ. Erriọ do wa ta wẹ ikhuo, ẹrhu, ẹ wa khin. Wa lele ọmwa lẹtin. Ẹrhu wa khin. Vbene mẹ ghi khian ọma sẹ na, ne ẹdẹ la dẹ unu na nia. Ebi mẹ khin ya gba agreement. Iṣẹ mechanic, ra iṣẹ capital. Ah? Ra, ne I ya biẹ toilet, ne ke gbe wọn iwotọ. Ah? Wẹ ma gbọn wẹ. Wẹ ma miẹn agbọn wẹ nian. Ẹghẹ ne ehia na ma, mẹ gha ne uhunmwu owa, uwẹ da di, uwẹ suẹn nẹ. Ẹuda. Ọnii ẹghẹ ne u na mwẹ igho. Igho ghi rrọọ nian, igho fo nẹ. Ne I khama wẹ, ma vbe ọmọ, ma i ti lele uẹ duọ na. Ma i ti lele uẹ duọ na. Tota eva. Ma miẹn agbọn wẹ. Vbene ima gu kpẹlẹ lu ẹse arriọba, u na wa miẹn makada, u na wa viọ otọ vberriọ. Okhuo, ọ ghi vbe miẹn mwẹ na nẹ. Sokpan u ye vbe arriọba. E vote na nian, ma uwẹ, ọ gha vote wẹ ye aga ne a re ni. Sokpan, okada na nian, ọ ka exist nẹ, wẹ ke la evba. Sokpan, ọ gha gbe nọ. Wẹ vbe lare. Da ne ọ rhie emiọnmwẹ ne u rhie yọ ọmọ mwẹ? Emiọnmwẹ mẹ rhie yọ ọmọ mwẹ. I ma rhie emiọnmwẹ yọ, erriọ I ya sa. Iye. Ah? Unu wa na eva, na sughu mẹ without meat. Eh? U ma ghi rhie asakan? U rhie asakan. Ọbokhin u na rhie asakan. Ọbokhin. Lare Meri, ẹ o. Igbinnikẹn ra vbe iyuẹ he wẹ. Igbinnikẹn. Ikun mwẹ, ẹ a gualọ, ikun Kokobi, ẹ a gualọ. Ọni iye Kokobi a rre, u wa rrọọ. Kokobi. Ọmwa na gu ẹgbun ni ye ne imẹ vberriọ. Igbinnikẹn a tie wẹ, vbe a la miẹn vbe a suẹn ni wẹ. Ọmọ ogbe ọdafẹn a rre. Ne u piẹn vbene ọ piẹn, ọmọ mẹ a ba. U talọ ma rẹn, emwi ọ vbe rrọọ a? Oya ma kuada. Oya! Kokobi. Igbinnikẹn. Kokobi. Igbinnikẹn. Okri ma didon. Wẹ rhie evbare ni mẹ without. Ye without nọ khiwọ. Ẹ jẹ wẹ ni de kan mwẹ. Ye without nọ khiwọ. Avbe gbanọ. I ma ya avbe gbanọ Kokobi. Kokobi avbe gbanọ owa na, ọ ta gbanọ owẹ gbanọ. Igbinnikẹn na na wẹ. Iju ẹgbẹ ya. Igbinnikẹn na na wẹ. Iju. Ya vbe ne u mu erha mwẹ rria hẹ. Iju. Ẹni do ya vba ẹ. Ẹni do ya vba ra. Iju mu erria nẹ na do vba erriọ. Na gu ye mwẹ guan. Iju mu erria nẹ. Wẹ. Iju. Wa. Iju mu erria. Owẹ na ba mwẹ. Iju mu erria nẹ. Okpia ye ni khian, ọmọ na gbọn ni khin. Ne u tie erha mwẹ. Ne u piẹn. Uwẹ ọmọ mẹ rọ ba wẹ vbe ne u piẹn. Na na wẹ. Wa wa do. Na na wẹ Igbinnikẹn. Wa yu ye rere. Ne u ya khian owan ni. Owẹ na de kan mwẹ, ya yi ni gbalọ uwa eva viọ ku iba ẹre. Ọni mẹ. Ohan mu wẹ, wẹ rhie without ni mẹ. Ọni mẹ Kokobi. U do wu. U fu fia. Oya! Kokobi. Mẹ. Mẹ. Ẹ gu ye mwẹ guan, wẹ te a gu erha mwẹ guan gba. Ai, ai, juẹ. Uwa eva do wu obọ mwẹ, ku wẹ ke ọmọ mẹ rọ ba ne u piẹn ni. Ah, iye ọmọ ẹrria. Ya ti ghẹ. Wa eva miẹn. Iye ọmọ ẹrria ne kere. Ọmọ ẹrria ne kere. Wa gbe o. Egbe okhan de, ẹra oghian ke zuọ. Ọ khian sobọ mu okhuo na, sobọ mu igban. Ọ te vbe ya gbẹ, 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 emwi kherhe ọ kẹ unu. Wa wu ya, wa gbe o. Kokobi, koko yan, Kokobi, koko yan, wa wu ya, wa wu ya, wa gbe o. Otọ miẹn uwẹ nọ nẹ, otọ miẹn uwẹ nọ nẹ. Okpia nọ, okhuo nọ, ne ọ ghi rre owa na, ghẹ gi iran miẹn oti mẹ nẹ dọghọ. Ẹmwẹ ne I rhirhi tama ọdọ ima, ọ khian ya gha ru emwi, rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ fi otọ tama otọ, ẹ otọ rẹn. Vbene I tae, erriọ ọ khian gha je rhunmwuda evba wẹ ne a ru ne ọmwa, a ra ru ne ọmwa. Lare, mẹ wẹ. Ọyẹnmwẹ, la wowo, te I ya gba ọghe egbe mwẹ. Ọ kpẹẹ ne u ke la igho owa na, vbene u ma na fi werriẹ, I gha ya wẹ ma. Ẹdo ọvbo, ọvbokhan, ọ wẹ ne imẹ ru ẹwaẹn, ọ ma. Vbene I ru iyuẹ, erriọ I khian ru wẹ, rhunmwuda ọ khọ wẹ emwi ne ọ ba yan ye ukpẹ mu, ọ na ye ukpẹ mu erhẹn. Ẹ i mẹ nẹ Ẹdo ọvbo, ya gele ru ẹwaẹn. Lare, I gha gu wẹ de owa rrie. Iye, vbọzẹ ne I khian na rre? I ya obọ iye mwẹ wẹ hin. Wẹ sẹ do kha vberriọ. Emwi ne ọ sẹ na ta ẹmwẹ na wẹ, ọ rhie itẹn do wẹ orhuọn ọkpa ibiẹ ọmọ. Ne ọ mu ọmwa mọ rria, a tie ẹbọ yi, ẹ ne ọ gu ọmwa dọlọ yi. Vbene uwẹ wa mose sẹ na, vbene uwẹ zọ sẹ na, a, okpia agbọn, ọ kẹkẹ ne uwẹ zọ sẹ. Ighẹ Okokobi ne u dan ni, wa dan ni uyi. Ha? Iye, wẹ na kha vberriọ? Emwi ne ọ ya mwẹ ta vberriọ wẹ, vbene u mose emwi mwẹ, mose egbe, ugbọngbọn okhi. Wẹ sẹ ye. Wẹ wẹ ghe, ehọ wẹ, ọ ma oghogho nẹ ke egbe a. Ẹ o ye. Ẹ ma. Ẹ o. Rhunmwuda, Okokobi ne u dan ni, Kokobi, koko yan. Ọ gha wa mu ẹko nuẹn nẹ ban. Hẹ o! Otọ pe nọ. Wẹ gbe mi. Vbọ siẹ? Ẹmwẹ kọbọ, ẹmwẹ kpini, ẹmwẹ gha khian, ẹmwẹ gha dee. Ẹmwẹ winna kpa kpataki. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne ọ rhie ru ni igho a la ladian, ne ọ ya koko ẹkoko ọmọ. Vbe ọ na miẹn ni? Ọ gha i hu nẹ, ẹghẹ ni, u do rhie atẹtẹ. U ghi do rhie okpatẹ rhie ẹbẹki. Wa odo figbọn, okpẹdẹdẹ vbe zẹ ye. Ma miẹn wa odẹ wa rhie. Ẹ ma, ẹ ma, ọ mẹ, ọ ni ma na. Ẹ gbe ovbi sọgọsọgọ vbene uwẹ ye na. Ẹ ma nuẹn nian, ọ ma vberriọ wa odẹ wa rhie. Ẹ o ye, ọnii ye, iyọ ni vbe zẹdẹ ẹdagbọn vbe hia vbe o. Vbene Kokobi wa sẹ ni, erha, ọ wa ye kokẹ, ta ye fi evbare yọ obọ Kokobi. Mimẹ, u gha sẹ ekene Kokobi na vẹ bẹ. Heu! Uzọkpa iguọbazuwa ne ọ khuarre na a diga ẹre iguọbazuwa, iguọbazuwa ni. Wa ya te ba ne Kokobi, ọ wa va sotọ gbam, ọ gha va ni, ọ ya gba kọn. Hi, ọkhan, ọ rrie ikpẹsi, ọ rrie ẹghẹ, te ọ ye gba kọn, te ọ rrie ne ọ yan gbọ a. Kokobi, rhunmwuda nọ, rhunmwuda. Ye, ẹmwẹ ne uwa, ẹmwata wa rre ẹmwẹ ne uwa ta na. Ne imẹ vbe Kokobi, ne imẹ ke ya ku, ne imẹ ke ya ku igba ne I nẹ Kokobi igho. Kokobi ma miẹn rhie mẹ ye. Oho, kekha. Wẹ sẹ ye. Wọ na miẹn. Kọ mi ni, ọmọ na biẹ sẹ. Ye ya do a rrie owa. Iyọn mi mẹ. Kọ ye. Kọ ọmọ na biẹ sẹ. Ma ye khian. Kọ. Kọ ye. Kọ mi mẹ. Ye ye. Kokobi, Kokobi, u do wu. Ya wẹ ne ọ wa na. Ya eke ne ọ na guan. Ọ, u rhie oghogho mẹ gbe nẹ, ghe okpia ruẹ mu bu, ọ fobọ yọ aro ghẹ viẹ. Na mẹ ye mẹ sẹ fobọ yọ aro. Iwẹ wẹ gbe. Ọmọ wia ghi kpa, gẹ via re. Na mẹ guazẹ. Wa ori. Ya wa ghẹ gui o. Emwi ne ọ rre emwa te do rrie. Ajiku. Iwabọ a la wẹ gbe. Keke ri wa ja gbọn mwẹ. Ẹ ti koko egbe ọghọ mwẹ. No. Na mẹ zọmọ obọ. Okhuo ni nu tie ọvbokhan ni, emwi ne ọ ru. Vbe a na miẹn kugba kẹghẹ ne ima vbe wẹ ya rre parlour, ne ima ya enjoy life, ima do ya yin ehian gualọ emwi. Ah, sẹbi a ẹ, wa ẹ wa last quarter. Erriọ ebo vbe sẹ ne ọ wa gbọn Osanobua. Ne ọ rẹn, ne ọ dada, ne ọ ma ya kan, ma ya kan. Ẹ o, vbe ọ wia na na gualọ lafida na? Hey. Ẹmwẹ. Ọmọ ne uwa, evbare. Ọ, ne uwa, ẹ. Ẹmwẹ. Evbare na fo. Wa rriọ nẹ, u tie mwẹ wẹ oduku ne wẹ do mu kpa. Ẹ wa. Ẹ fo. Baba, gẹrẹ evbare na, gẹrẹ evbare na. Wa rhọkpa ne ọmwa ni khin vbe owa na, ẹ rrọọ. Ọyẹnmwẹ, ovbi mwẹ, vbe ọ wu nọ wẹ ne ẹ rri evbare? Iye, ẹ mwẹ rhọkpa. Ẹ mwẹ rhọkpa. Ẹmwẹ. Ye evbare. Ah, ọyẹnmwẹ ne ovbi wa ye rre aro, ne ọ vbiẹ vbe imudia ban gu wẹ guan ban. Ọ kherhe ọ tama uwẹ ne uwẹ rri evbare. A nẹ mwẹ. Ọ ma o. I, ugbẹn ma i ghi ye iran ru, ọ na jaji ye obọ. Gbe wẹ i ghẹghẹ te imẹ sẹ ọghẹ gbe. A, ọvbokhan ni, ọvbokhan ma vbe ọre ne owa na. A ma vberriọ, wẹ a rhie ba wẹ. Ẹghẹ ne imẹ wa kpobọ kpọ wẹ wa le owiẹ na. Hey! Iyo! Wa mu mẹ rọ! Hey! Iyo! Hey! Akọkpọlọ! Hey! Ọkhi! Okhuo ni nọ. Ọvbokhan, vbọ sunu? Ọ na wa bu ukpọn rhie fua. Ebiebi wa rre ototọ vba nẹ. Ọ na te wa sinmwi tennis. Ọ wa sinmwi tennis. Ọ wa, wa tennis. Wa tennis. Okay. Ghe, ẹdẹ ọvbehe, ọ na bu ukpọn vberriọ ni. Wa fa ruẹ. A wa mẹ khian ne ọ fa ruẹ ọmwa. Ọ gualọ wẹ, bu ẹre, bu ẹre. Imẹ wẹ ya. Ọ gualọ wẹ ne u bu ẹre. Ukun. Agbọnkpọlọ bu ẹre. Agbọnkpọlọ. I wẹ ne u bu ẹre. Sade. Sade. Uwẹ khian gu mẹ wa. Te uwẹ, uwẹ khian, te uwẹ, te uwẹ, ma mẹ te uwẹ si. Jagbodi na te ẹmwata, inu igho ye na ni mẹ miẹn ora ọsẹ. Ẹ mẹ mẹ. Ena wẹ irẹn ghi kue ni ghi zẹ ọwọ ọse. Ah, ọ wẹ wẹ irẹn. Imẹ. Ah, mẹ offend pa. Ẹ o Sade. Jagbodi na te ẹmwata. Wẹ sure, wẹ okpia kpa na agbọn na, ne ọ khian like ruẹ sẹ vbene mẹ wẹ mẹ wẹ sẹ. Ọ ma fian wẹ okpia ni, ogun ọgbẹa. Ẹ vbe ọnii ọkpa. Ẹhẹn. Ọvbokhan ra tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, te u khian ya mwẹ ku mu fua. Ọnii gbinni kẹn? Ẹn. Iye. Vbe ọ gui la ya kpa. Ẹ Sade la, we can solve this. Sade, gi ma zi ọna fo, na gun egbe. Sade, Sade, baby. Sade, baby. Iye. Oh, I dey sleep. Ọna emi na, avan ye na, ogie avan gie ogho na. Iye. Ọkpẹ ne ọ ma tama, ma wẹ iwu irẹn. Igbinnikẹn emwa na la mwẹ rre o. Hey! Igbinnikẹn gbe wọn. So emwa na khuo na la rre. Hey! Eni khuo na ya wẹ da mwẹ. Gbinnikẹn, Gbinnikẹn, ka da bu ukpẹ. Wẹ sẹ, I rre do kpọnmwẹ wẹ sẹ. Vbene u na ẹtin mu Osadeba mwẹ rhie ye mwẹ obọ, I wẹ I do kpọnmwẹ wẹ, wẹ sẹ. Ah, Vbene I hu ẹmwẹ ọvbokhan ni sẹ, Gbinnikẹn, asọn ma bu oyin, avan bu, ọna wẹ ne I tama ruẹ. Asọn ma bu oyin, avan bu. Kokobi, wa vbe suẹn ra? Kokobi, I wu wa vbe suẹn ra? Ẹ o, okhuo na mẹ rhie ẹre uwẹ a? Rhunmwuda ẹmwẹ na rhie okhuo na die owa na, Kokobi a? Ene wọ ta? Rhunmwuda ẹmwẹ na rhie a die owa na. La wo gie egbe okhuo na o. Gie egbe ọkhọ. Baba, erriọ ya bo hin. Erriọ ne ọ yan wa ya guan. Ẹ o, wa ya bo hin, Kokobi. Zẹ vbe ọdafẹn ne ọ yan wa. Do gua mu ẹmwẹ ye owa, u ma rẹn vbene u gha guan ẹre. I gu mwẹ ma wẹ. Kokobi, wa kha ẹre. Uwẹ. Uwẹ. Igho ne u ma na obẹlẹ ne u la ya la ni, u gu mwẹ ma wẹ. Avẹn ni khọ vbe gbuẹ, Kokobi. Ẹ i rẹn a biẹ mu hiehie, ẹ i mu a biẹ. Ma wẹ make a point. Ẹ i rẹn biẹ mu, ọna kẹkẹ ne uwẹ wa hẹn ye rere wẹ kẹghẹ ni a dee, ne u ya rhie okhuo na ye owa. Ẹ i rẹn biẹ mu. Ẹmwata nọ. Ẹ i wẹ ọ rhie Igbinnikẹn ye owa. Wẹ na gha mu. Igbinnikẹn na gha rẹn. Ẹhẹn na do a rre ẹkpima eva. Ọ bẹ ọba gidigidi. Ọ bẹ ọba gidigidi. Àwọn ni, Kokobi. Ija. Wẹ ya. Gẹ ni baba, ere ni ọ khian gie wẹ. Ere ni ọ khian gie wẹ, ere ni ọ khian gie wẹ tolua. Baba mẹ. Kokobi. Kokobi. Gbinnikẹn. Kokobi. Ovbi ọmọ mwẹ, ovbi ọmọ mwẹ, ovbi ọmọ mwẹ o. Te ọmọ dọdẹ, ẹ i mẹ na do vbe ra. U ghi la wo, ye egbe ọkhọ mwẹ ni miẹn du sẹ ni eba dẹ yo. Gbinnikẹn. Ha, baba. Ọlẹ ka ta wẹ ya rrie wa na ẹ. You dey craze? Vbene okhuo na si wan sẹ, a devbe miẹn ọ si wan vbene ọ kporo uwẹ ve. Ẹ wẹ na dede die wa. Na your mate. Mẹ wẹ si wan na. Mẹ, ẹ wẹ si wan na. Ẹvbo wa ghi la rre o, eyanyanyan. Ẹvbo wa do ghe Igbinnikẹn fi obọ ju egui. Ẹvbo wa do, Igbinnikẹn fi obọ ju egui. Ẹvbo wa do ghe, ma do ghe u fi obọ ju egui. Ẹvbo wa do ghe, u fi obọ ju egui. Ẹvbo wa ghi la rre o. Ẹvbo wa do ghe, ọvbokhan fi obọ ju egui. Ẹvbo wa do ghe. Ẹvbo wa do ghe, ọvbokhan na vbe fi obọ ju egui. Ẹvbo wa ghi la rre o. U ye fua na. Ẹvbo wa de o, Kokobi suẹn vbe nẹ. Ẹvbo wa do ghe. Ẹvbo wa do ghe, Kokobi, you don dey craze o. Everybody make una go, everybody. Wa do ghe, come and see Kokobi o, you don dey craze o. Ẹvbo wa do ghe. Ọ ghi vbe vbe o, u ghi vbe vbe. Ugua si wan, ugua si wan. U vbe vbe. Ẹvbo wa do ghe, ẹnọ ne wa ma ghi ẹmwẹ ne ọ ta. Ẹvbo wa do ghe, ọna wa ma ghi gu owa ye ya mu. Ẹvbo wa do ghe, ne ọna wa ma ghi gu agua o. Ẹvbo, sorry, sorry. Wa sorry. Ugbe akọ. Avbe de gu mu wa la wa. Ọ vbe ne mu ẹre ahẹ nẹ, yọ ikoda o. Erha wa ikoda o. Wa lovbiẹ wọ kuku, wọ kuku ẹvbo bẹdi. Eo! Arria erha mwẹ ghi rre. Wa rria vbe baba. Wa gua guan. Ẹdẹ do vba erha mwẹ lovbiẹ, iran okhan rẹn. Erha mwẹ lovbiẹ uwẹ ẹre. Ọ kie obọ ye uwa khara, ọ kie obọ rre kukuku. Vbene erhẹn gbe khui. Na wẹ erha mwẹ na khin na, ibiẹkọtin yọn ghẹ erha mwẹ na khin na. Erha mwẹ lovbiẹ ke uwu bẹd na. Eo! Arria vbe oghi rre. Wa rria vbe okhuo ghi lo ruẹ. I wẹ ne I hi nuẹn, u ke wu da. Wa wu nẹ, u khian ghi hẹn mwẹ. Vbene u rre agbọn ne I khian hi nuẹn. Wa dọlọ rre ne ọ ma.